Kwa amene akhala akusata nkhani imeneyi, picture mukuonayi, anyamata amene ali pasogolo akuyankhulayo ndi mnzakeyo, amenewa ndi zigawenga zimene zakhala zikuvutisa kupha wanthu ku Area 25 mu mzinda wa Lilongwe ndipo apolisi lero lino adawatenga kuti afotokoze mmene iwowa amachitira zinthu zawo ukafika usiku popha wanthu mu mzinda wa Lilongwe. Nde video imeneyi ikuonesa ndithu zigawenga zimenezi zikufotokoza zikuwafotokozera atolankhani apolisi ali pambalipo mmene amachitira zinthu zawo. Takhalani pompo mumvesere. Ya munthu nde tinamenya kumbuyo kugwa pansi ndikutenga kafoni kakili pansi ndi 3000 kwacha. Munthu wamuna, mkazi? Amamuna. Inali nthawi ya Cham'ma past 10. Usiku? Ya. Muna anthu awiri? Anthu awiri. Okay. Amayendetsa njinga nda? Amayendetsa njinga. Pomwe tili tsopano ndi dera limene amati Rejected, chakudzenza msewu umene ukudzenza kuchoka pa Nsungwi Area 5 kuteko. Apa akudzaonetsano malo omaliza anyamata amene akuonetsa kuti ayi, ife timachita chonchi. Wina amakwera njinga, akatero kuponda mabuleki, kenako kummenya winayi ndi chitsulo. Ena amamenya paphewa, akagwa paja amatenga ndalama. Ambiri ati amatengera mwina 3000 kwacha, ena anatengera foni ya ma keypad, ena amodzi amene tamva kuti anaberako ndalama yokwana 20,000 kwacha. Koma zimene zimachitika ndithu m'malo osiyanasiyana kuno ku Area 25, ndi apolisi agwira ndithu anthu amenewa. Zimene zidachitika ndithu Loweruka lapitali, pamene agwira ndithu Loweruka limene kufika kuchaso kwa dzulo la Mulungu pa 20 July 2025, kuti kwa ena amene apolisi amene ndithu kuchokera mati Charlie Division imene C Company kalero tu amene ndithu akupereka chitetezo imene mati galimoto imene amati ena amati nyala, ena mbaula, kuonetsa kuti kwa dera la Area 25 bata libwererepo. Kunoko ndithu anthu Area 25 amalowa ndithu nyumba zawo 6 koloko, amakhala kuti alowa kale chifukwa cha mantha amene amakhala nawo chifukwa cha za umbanda zomwe zimakhala ndithu zikuchitika kunoko ndithu. Then makamba kuti ndi apolisi, ma detective osiyanasiyana ochokeranso madera. Ndikuganiza ndikulankhula ndi anthu osiyanasiyana, ena atsogole ife tivomereze, tizitsitse, tipeze candidate mmodzi ku opposition. Mawiki athawa ndinali ndi msonkhano ku Lilongwe ndipo ndinawuza Malawi kuti ndikulankhula ndi onse aku opposition, pasanafike Lachitatu mumva kuti china chake chachitika. Chifukwa chani naganiza kuti uthengawu ukaperekere pa chinamwali? Mundimvetsetse. Bambo aine a Chakufwa Chihana atamanga 1971, choyamba anakhala pa Mikuyu apa zaka 3. Atachoka pa Mikuyu anapitisa pa Zomba Prison zaka zina 4. Ali pa Zomba Prison anali pa list ya anthu oti anyongedwe. Cholinga chomwe iwo analakwa ndichonena kuti m'Malawi muno mukhale ufulu wolankhula, ufulu woti munthu akhoza kupanga zipani, ufulu wa chikhalidwe wa munthu. Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa The DC. Kulawira konseku sikuti kumakhala kufunafuna ndalama, koma kumakhala kufunafuna chilungamo chimene munthu osauka akuchifunafuna mu dziko lake, dziko lomvetsa chisoni, dziko la manjanjawidi. Ndipo ngati pali chinthu chimene ine sinzapanga pamoyo wanga, ndiye kubisa chilungamo, osanena chilungamo. Chilungamo ndiye chabwino chifukwa chimamasula. Motero kuti dziko lathuli likuvuta kwambiri chifukwa chokuti atsogoleri athu ambiri ndi onama amene sakufuna kuyima pa chilungamo akamagwira ntchito zawo. Motero kuti ine sinzakhala mmodzi mwa iwo amene ndizabise chilungamo. Kuli bwino kuphedwa pakulankhula chilungamo kusiyana ndi kupakidwa mafuta m'milomo ndikumaoneka ngati ndiwe munthu wabwino koma uli chisiru chenicheni. Lero ndiwunikirapo nkhani zikuluzikulu monga zakuotchedwa msika wakumvera komanso kuwonongeka kwa katundu amene waonongedwa wa anthu posatira imfa ya msilikali wakumvera Battalion, zimene zaoneseratu kunena kuti kumalawi kuno tili ndi atolankhani komanso anthu andale amene samafuna kuyima pa chilungamo, nkhani ya straight, koma amafuna aziyizungulira. Choncho ine lero ndilankhula chilungamo chenicheni komanso kuzuzula mchitidwe umenewu wachitika kumvera, owotchedwa msika, kuwononga katundu wa anthu osalakwa amenenso sizikuwakhuza. Komanso tidzachenjeza Malawi onse posatira manifesto ya zipani zimene zikupikisana nawo pa mpikisano umene wa zisankho za pa 20 amene 2025 pa 16 September. Ndizawunikira Malawi nonse kuti mukhale ochenjera kwambiri pamene zipani zatanganidwa kuonesa manifesto yawo. Koma mwina tisanapite kumeneko, mundilole kuti ndikakuthokozeni Amalawi nonse kuchokera mu dziko muno komanso mayiko akunja amene mutamva za kukasasire kumene Amalawi akuzunzika kwambiri, akukhala ngati sakukhala mu dziko la Malawi lomwe lino, akukhala pa kampo, azimayi, ana, agogo, anthu akuzunzika kwambiri mu nyengo imeneyi. Zakudya alibe, zofunda alibe, matoileti alibe. Amalawi titalengeza kuti tili ndi ulendo wopita ku Kasasire, mwabwera mu unyinji kuthandiza. Talandiratu zofunda, talandiratu zovala, talandira ena mabagi aufa kuti tikathandizire Amalawi anzathu amene akukhala mu chipsinjo kwambiri ku Kasasire, ku Nkhata Bay. Ine sindimadziwa kunena kuti Amalawi timakondana mmene timakondanirana. Amalawi akatinso azipanga zomwezi andale, ndiye kuti dziko lathu lili kukoma kwambiri. Pa ichi ndikunyadireni Amalawi, komanso ndipitirize kupempha inu nonse amenenso mukufuna, muli ndi mtima wofuna kuthandiza, kunena kuti nambala ndi yomweyi: ma 9 awiri 365 ma 0 atatu 5, ma 9 awiri 365 ma 0 atatu 5, ndipo muzalankhula ndi Bon Kalindo amene ndi president wa anthu osauka oyamba muno Malawi. Nkhani yachiwiri imene ndikufuna ndinene pano ndi ripoti limene ndikufuna ndipereke kwa inu Amalawi, kunena kuti titayendera Mombera University ndikupeza zonyasa zimene zili kumeneko, ife Amalawi First talembera Anti-Corruption Bureau, komanso talembera Ministry of Finance, talembera Ministry of Transport and Public Works, talembera Ministry of Education, komanso talembera ma contractors wonse amene ali Paramount Holdings komanso Dek Construction, kuwayitana ku media tour komanso press conference imene ikachitikire ku Mombera konko pa 30 July. Komanso tayitanisa onse a Northern Region Political Bloc, kuphatikizanso a Paramount Mberwa amene tikufuna kuti akazionere wokha zimene zili ku Mombera University. Ndinene pano kunena kuti chiwembu chimene mwakonza MCP, kunena kuti mufuna muthane ndi Boni Kalindo chifukwa wachita expose boma kuti ati laba ndalama. Taxpayers money. Ndiye mukufuna muthane ndi Boni Kalindo akabwereranso ku Mzimba? Ndafuna ndinene kuti you are most welcome. Anyamata azikwanja amene mwayika pa laini, pa ndandanda, kuti abwere adzathane ndi Boni Kalindo chifukwa atindajaira, amene wali olandiridwa kwambiri. Koma ndafuna ndipereke warning kunena kuti nkutheka kuti ulendo wobwerera ku Mzimba kuti azapange chipongwe a Malawi First azauona, koma obwerera ano kwawo mwina azakhala mitembo. Nangofuna ndikuwuzeni zimenezi kuti ine sindimapanga mantha ndipo sindimanyumwisidwa. That is why ndikunena kuti chilungamo chizikhala chilungamo. Motero kuti lero mitu yathu yayikuluikulu, ndikufuna ndichite condemn mchitidwe umene unachitika pa Mvera, pa msika, kuwotchedwa kwa msika, kuwonongeka kwa katundu wa anthu osalakwa posatira imfa ya msilikali amene anaphedwa momvetsa chisoni ku nyumba kwake. Nkumazifunsa kuti kodi ngati anthu amene amapereka security muno muziko alibe security, ndiye kuti munthu wamba amene iye akakhala motani mu ziko limene lili ziko lomvetsa chisoni choncho? Posatira mchitidwe umenewu ophedwa wa msilikali, asilikali anzake analusa, chifukwa zikumveka kuti mmodzi mwa anthu amene anapanga chiwembu chimenechi ankanamizira kapena amanamizira kukonza njinga pa msika umenewu, pafupi ndi msika umenewu wamvera. So posatira mkwiyo umenewu, asilikali anzake anapita ndikukapanga ziwawa zomvetsa chisoni. Nchonena kuti anapita pamene pajapo ndikukaotcha msika komanso ndikukaononga katundu wina wa anthu osalakwa. Ndakhuzidwa poona kuti Amalawi sitimafuna kuyima pa chilungamo ndikumalemba, ngakhale olo ma reporters amene ali ma custodian a information muno m'Malawi, ndikumakanena kuti anthu ena ake ooneka ovala zinthu ngati za asilikali. Osanena bwanji chilungamo? Chilungamo ndichonena kuti asilikali apamvera ndi amene anapita kukaotcha msika umenewu, kuononga katundu pokwiya ndi imfa ya nzawo. Koma ifeyo andale akuno ku Malawi komanso atola nkhani, mukufuna muzichita skating around. Mukuyenera muchite condemn zimenezo, because ngati ati ayambe anthu amene amasunga malamulo ndikuyamba kumaochita destroy zinthu pobwezera mwachisawawa, ndiye kuti munthu wamba angapange bwa? Chifukwa tikuyenera kuti anthu amene wawo azichita lead by example. Apolisi komanso a army asamapse mtima pa zinthu zimene zinayenera kuti azichite ka investigate. Koma taona, ndi pamene pajapo katundu amene waonongedwa kumvera kudowa kuja ndi katundu wa ma millions. Anthu ena osalakwa anangokuchita travel kuzafuna kuzagulisa zinthu zawo. Lero atola nkhani mukuyilemba nkhani ija mwandale ndikumanena kuti anthu ooneka osaziwika anabwera pamene pajapo ndikuzaotcha msika. Anthu osaziwika ache atiwo? Anthu achita kubwera pa galimoto yawo ya army ndikuyamba pamene pajapo ali ndi mfuti zawo kuotcha pamene paja, kukwiya, chifukwa aliyense amakwiya, makamaka mzako kapena wachibale akaphedwa, munthu mtima wako sumakhala m'malo. Tsopano army ajaso ndi anthu, anapsa mtima. Lero mwalomo kuti munene kuti army anabwera chifukwa cha imfa ya nzawo, pobwezera aotcha msika, ndi mukanena kuti anthu osaziwika. Ife ndi ziko lomvetsa chisoni kwambiri. Chilungamo ndi chilungamo. Anabwera aja ndi army akumvera, anapsa mtima chifukwa cha imfa ya nzawo. Kumupha munthu mmodzi ndiye kuti mwapha ziko lonse. Kupha munthu wawo ndiye kuti mwaphanso iwowo, akuyenera kupsa mtima. Lero mukufuna muzichita skating around nkhani ija, mana kuti anthu osaziwika. Anthu ache osaziwika ake atiwo? That is why ziko lino silingatukuke, chifukwa anthu ambiri sitimafuna kunena chilungamo. Chilungamo ndi chilungamo. Khala ndi cha red, ndi chilungamo chikhale cha red. Khala ndi cha blue, chikhale chilungamo chikhale cha blue. And ineyo ndikuchita condemn in strongest terms zimene zachitika zija, chifukwa anthu ambiri awonongedwa katundu aja sizikuwakhuza. That is why tikunena kuti nthawi zina kumachita tame anger ndi bwino, chifukwa mukanayisiya nkhani imeneja iyende kuzera mu investigation both ya polisi komanso army. Ndi chifukwa che kumene kukuli anthu amene amachita investigate zinthu. Nkhani yachiwiri, ndikufuna ndichenjeze inu Amalawi kuchokera ku Nsanje pakana ku Chitipa, kunena kuti nthawi inoyo ya kampeni Muona zipani zambiri zikupanga manifesto yawo, ndipo Amalawi ndi ofunika muchite scrutinize mofasa, chifukwa mukathamanga muzazitengera imfa ya 5 years, mavuto azaoneni a 5 years, chifukwa ma manifesto enawa ndionama. Mwachisanzo, manifesto imeneyi ya MCP yachita kuonekeratu kuti imeneyi ndiye ndi bodza la nkhunkhuniza, osafunanso kumasekerera kuti ati ineyo ndimachokera ku Central Region, ndiye ndikangovotera zinthu zichifukwa chitati anthu andi akwathu. Kanga kanga kanaolera pansalu. Ndipo ngati kuli dera limene anthu ache akuvutika, kuvutikisisa, munthu tumakhonza kupita ku chipatala ukudwala, ndikumpeza nzako akudwala, ndikuwauza adokotala kuti, "Indetu ine ndikudwala, koma ayambeni awo, ngakhale ine ndayamba kubwera." Chimodzimodzinso mavuto amene ali muno m'Malawi, akuluakulu, mosafuna kubera, ngati kuli anthu amene akuzunzika koopsa muno m'Malawi, ndiye ndi anthu achigawo chapakati amene akuona mbonaona za kipingo. Sizikukhala ngatinso kuti kumene koko kunachoka president, ayi. Tapitani, mupite kwa Mkanda, mupite ku Ntchisi, mupite ku Salima, mupite ku Dowa, mukaone zimene zili kumeneko. Mukaona kuti olo ku Kasungu kumene anthu akukhala ngati si Amalawi, akukhalira mu mphati. Mupite ku Nthalire, mupite ku Karonga, mukaone mavuto ali kumeneko. Lero ndikumakamuona wina chakumanena kuti izivute zitsavute, ineyo nzavotera Chakwera, yeti mukuziwa kuti amene akukunamizani. Mwachisanzo, tiitenge imeneyi manifesto yawo iyi, nkhani imene yama 500,000. Inu, ndizoona, mphunzitsi tikunena pano, nesi tikunena pano, civil servant tikunena pano, ngakhale olo 200 salary sinafike. Kuyesa kupanga ma demo umundu umu kuti ayenjezereni Amalawi ndalama, cost of living is very high, samamva. Lero atafuna akatenge 500,000 ampase mwana ungobadwa kumene, si malaulo. And inuyo mukazimva zimenezo, si nkhani yokuti ikiziwikira kuti ndiyonama? Nkhani yoti ndiyonamatu. Ngati anthu alephera kuenjezera anthu ndalama nthawi yonseyi, ndi akatenge mu economy yathu ya lero, GDP yathu yovuta ngati iyo, mukanene kuti mfuna mutenge ati 500 muzimpasa ati mwana amenenso ati azayichite access after 18 years, kumuuza chisiru, kumuuza mwana, kuwatenga Amalawi ngati zisiru chani? Ndipo ife anthu andale, inu ndi anthu omvetsa chisoni kwambiri, makamaka inu a MCP komanso Lazarus Chakwera. Ndiwe munthu womvetsa chisoni. Ukamanenedwa kuti ndiwe mbusa, pena pake nene madabwa kuti ubusa wache ndiye uti. Ndipo ngati kuli anthu amene samamvera chisoni ziko lino, ndi azibusa, chifukwa mmanena zinthu zimene zisali izo, chifukwa mmene ilili economy ya ziko lino komanso mmene ana akubadwira mu ziko muno, mukanene kuti mufuna muzianamiza anthu kuti aye, tiziyapasa anawo 500. Ndiyene angapopeza Amalawi tu akunena kuti zimenezo muzipereka pa Mpambatu kapena pa Airtel Money yetu, chifukwa iwo akuyifuna ndalamayo. Ndipo ndiye ana abadwa osakhala masewera, ana abadwa. Koma Amalawi, ndikufuna ndikuwuzeni kuti limeneli ndi bodza la nkhukuniza. Komanso muyang'anemo mu manifesto mo, mupeza akunena kuti ati sukulu ina iliyonse ati ndi misika ati muzikhala zimbuzi za flush. Koma akuluakulu, koma akuluakulu, ufiti uliko. Ndipo ndizoonadi kuti Satana anayendadi wapansi, ndipo anayenda kuchokera ku Nsanje kukafika ku Chitipa, Nkhotakota, kukafika ku Mchinji, wapansi. Ziko lotembereredwa. Tikunena pano ana ena akuphunzira pasi pa mtengo m'Malawi munotu. Tikunena pano madera ena ngakhale olo mazi, tapita chakunkhotakota uku kwawo kwa ujene apepe kale, kumene koko kuli sukulu ina, kumene koko ana amayenda mwina ulendo 10 kilometers kuti akamwe mazi. Kumazi onso kumakamwa limodzi ndi agalu ndi ng'ombe munsinje, kulibeko china chilichonse. Ndiye mukamanena kuti atifuna tizamange masukulu amene azakhale ndi ma toilet a flush, mukuuza abakha, mukuuza anthu, mukuuza ndani kutitenga ifeyo ngati zisiru eti? Kodi andale mmati mukamakhala mmaona ngati Amalawi samaganiza eti? Mukamatenga ma 5000 yanu aja, ma 50,000, ndikumapereka, mmaona ngati Amalawi ndi zisiru eti? Samaganiza Amalawiyo, si choncho? Ili ndi boza la nkhukhuniza. So ndikupempheni inu anthu a chigawo chapakati kunena kuti inde, ndale zakuno timavotera munthu wakwathu, koma kangakanga kanaolera pansalu. Mwaone mavuto amene mukukumana nawo kuchokera kwa inu anthu alimi, kuchokera kwa inu azimayi. Kuona mavuto amene ali mu Central Region ndi mavuto omvetsa chisoni kwambiri. Lero likamabwera nkhani ya kampeni, ndikumanena kuti ati mukamvoterenso Chakwera. Mukamvotera Chakwerayo ngati chani? Kodi pakhomo panupo ngati mamuna sakuchitapo bwino, umamukakamira be banja chifukwa chokuti ati munthu anakukwatirayo ndi wakwanu, kapena amene anakakudalisa ndi abusa, anakadalisa ndi basi sungathetse ukwati? Mukuyenera musamale kwambiri. Ndipo nkhani ya manifesto itiunikira zipani zonse, zipani zonse kuphatikiza zosusa. Awa akukulirana mitima, awa akunamizana kuti tsopano akayamba kumakapereka makalata okha ayimirire, sakufuna mgwirizano. Muzalira aphwanga. Ine ndi Boni Kalindo. Iyitu ndi platform yokhayo imene imanena chilungamo. Ndi chifukwa chake tikufunafuna anthu akufuna kwabwino kuti atisegulire wireless ya DC, chifukwa anthu ambiri mafoni anthu akumuzi alibe. Pakufunikira kuti anthu azimvera nkhani zimene zizi pa DC Radio. Ndipo izizi tikufuna ngakhale olo anthu ochita advertise azibwera, tizichita advertise malonda awo pa DC, kuti nkhani zenizeni zotukula dziko lino, zowasegula Amalawi m'maso, ziziziwika mwansanga. So inu andale, musaone ngati tikuchitani spare. Ine sindimanyengerera wina aliyense, ayi. Ine sindiona kuti ati uyu ni ndani, uyu ni ndani. Ine ndimangoyimirira Amalawi osauka. So manifesto imene iyi ya MCP ndi manyaka enieni, boza lenileni, motero kuti ati kuvala ka $2 shoe, kuvala ati ujeni ka leather jacket, aoneke ngati ati kanyamata akumenya bodza ndithu, bodza la nkhukhuniza. Munthu alephera kupereka ma 15,000 kwa anthu okalamba kuti azimwa kashuga kawo, azigula katii kawo ndikumamwa kashu ujeni kugula kashuga kumamwa katii kawo. Kwalephera zimenezo nthawi yonseyi. Mwalephera kuwathandiza Amalawi. Pano ndi pamene mwasavuka ndi ndalama. Musamale kwambiri Amalawi ndi zolandiralandira. Munthu amene amafunsirira mkazi ndalama, kapena munthu amene amapereka ndalama mwachisawawa, muziwe kuti munthuyo ndi wolephera, ndi nyenga. Iyeyo afuna akunyengerereni kuti mupusepusebe. Samalirani anthu aku Central Region ndi inu nonse amene mukunena kuti mufuna ati muzimuchemerera Chakwera. Muzafa, muzalira, muzaphesa ana. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri punthawi ino ya ma toilet a flush. From Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Anthu asiye kulowa muchire, azifulasha.